Thank you so much for the introduction and the invitation to speak. So I'm a dual trained nephrologist and a palliative care physician as well. And I still work as a nephrologist, but also in the space of kidney supportive care. Um, so I guess to start with, what is it that we as nephrologists need to ask ourselves? And really, I'm going to touch on three areas for the purpose of this talk. And the first is, what are the actual palliative care needs for kidney failure patients? Do they actually have palliative care needs? And then I'll go on to talk about what kidney supportive care is, what it is that I do in the kidney supportive care space as a palliative care physician. Um, and then lastly, I'll show you some data about whether kidney supportive care works. So I'll start with the case, and this is, I guess, someone that I encounter quite regularly in clinical practice. So we have an 82-year-old woman. She's got end-stage kidney disease, and she's been seeing me for a number of years, but her GFR is now 13. She has diabetes, hypertension. She's got coronary artery disease, which is stable at the moment. She's had a few coronary artery stents done in the past. She has osteoarthritis, diverticulitis. Sorry, it's actually she lives with her husband, son, and grandchildren and mobilizes with a walking stick. So that's actually a patient that I encounter quite regularly. And on the surface, does this woman need palliative care at all? And I guess what I want to show you is that this group of people that seems to be going along okay, actually do have palliative care needs, and there's actually a lot we can do for patients like this. So where I work in Australia, this is our dialysis registry data. So clearly for that patient, one of the things we'll be discussing as she gets to end-stage kidney disease is that it's the choice to pursue dialysis or not. And this is the Australian registry data. So you can see in the people starting dialysis in the age 75 to 84 year group, the median survival is actually about 3.5 years. Um, so even if she were to be put on kidney replacement therapy, her overall survival is actually not a long time. And to put that into perspective, in Australia, the 5 year survival for a new diagnosis of colorectal cancer is 71%. So, at least where I work, it's much better to have a diagnosis of most of the common cancers than a diagnosis of end stage kidney disease. But people may underappreciate the significance of that. And that's both patients and families, but also a lot of healthcare professionals who don't work in the space of nephrology. Um, I've had a look at the Thai registry data, and just a caveat that I'm not, I guess, as familiar with the Thai registry data. So what I found is that actually in Thailand, the median survival for hemodialysis patients over the age of 80 is actually a lot better than Australia. So it's over 4 years. Um, but what I also found from the registry data is that actually the largest group of prevalent dialysis patients is over the age of 60. So even though in Thailand you may have a slightly younger population of dialysis patients, it's still the oldest age group as categorized in the registry data. It's still the most prevalent group of dialysis patients. So I suspect many of you are still looking after a lot of older dialysis patients. The other thing to note is what registry data doesn't tell us. And that's really
I guess, to remind you that registry data tells us the survival of people who are suitable for dialysis, who have commenced dialysis. So it naturally excludes people who are perhaps have too many other health problems or are otherwise unsuitable for dialysis. It also, by its nature, excludes people who die a very short time after they start dialysis because they never have an opportunity to be entered onto registry data. So we often can't directly quote registry data to suggest what would happen to a particular patient. So we've talked about survival being somewhat limited for the older dialysis patients. What we also know is that kidney failure patients have high symptom burden. And in this study, they actually compared the both physical and psychological symptom burden between patients with kidney failure and patients with cancer. And you can see that the symptom burden is really very comparable. So one can say that the symptom burden in kidney failure is at least as much as there are in cancer patients. Again, I've looked for some local data where many of you work. And in this study of looking at symptom clusters in hemodialysis patients, you can see that they use the dialysis symptom index, and you can see that there are many symptoms that are highly prevalent in the hemodialysis population. So I've just selected the ones where the prevalence is over 50%. So at least half of your hemodialysis patient will report some degree of itching, dry skin, muscle aches and pains, sleep disturbance, constipation, and sort of peripheral neuropathy symptoms. So symptoms are highly prevalent in this population. This is the data in my own unit of symptom prevalence and severity in kidney failure. And our group includes both dialysis and conservatively managed patients. And we've used the IPOS renal as our symptom assessment tool. So you can see that there is a high prevalence of symptoms such as lethargy, sleep disturbance, itch, mobility problems, and also things like pain, dyspnea, and constipation, gastrointestinal symptoms. Those are also highly prevalent in around about 50% of our patients. In the lower bars, you can see um, are actually the percentage of people who reported these symptoms as either severe or overwhelming. So you can see that about sort of 10 to 30% of patients actually report lethargy or sleep disturbance being either severe or overwhelming. So it's a population that have a high symptom burden. And this type of study, it's been widely repeated in literature, really wherever you look. So really in all parts of the world, people with kidney failure suffer a high burden of physical and actually psychological symptoms. The next point to come to is that dialysis withdrawal or active decision to discontinue maintenance dialysis is also incredibly common. So I've shown you again Australian data where we work, and our registry data categorizes cause of death for people on kidney replacement therapy. And the green box represents withdrawal. And you can see that especially in the older group of both hemodialysis and peritoneal dialysis patients, withdrawing or stopping dialysis is actually in the over 75 age group is actually the most common cause of death in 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 that age group. And what that suggests to us is that even if dialysis was okay to begin with, a large proportion of dialysis patients actually can't tolerate it for um, physical, psychological comorbidities. For whatever reason, actually dialysis becomes too much for them at some point and they decide to discontinue. So a lot of our patients will at some point face that decision of actually withdrawing from dialysis.
Again, I've looked at the Thai registry, and withdrawing is actually not a category as a cause of death. So we actually are not entirely sure what the rates of dialysis discontinuation is. Now, usually when people discontinue dialysis, it is for it's secondary to another reason. But I suppose in the Thai registry data, we're not clear when the death is categorized as cardiac disease, for example, how many of those people actually made a decision to stop dialysis before perhaps dying of cardiac disease. So that is an unknown. Internationally, certainly the data shows us that dialysis discontinuation is becoming more and more common, although there's still a lot of variation between countries and even between units within the same country. Um, the next point to make about palliative care needs is that dialysis patients actually experience high intensity treatments at the end of life. Again, this is a US study looking at the final month of life, comparing dialysis patients to those with cancer and heart failure. And what they found is that compared to oncology patients in the last month of life, dialysis patients had high rates of hospitalization, high rates of intensive care admissions, more invasive procedures, and they were less referred to hospice and had less death outside the hospital. So, despite knowing this group of patients have high mortality, have high symptom burden, and in fact, a lot of them withdraw from active treatment, the final month of life for many of these patients is still spent in a highly hospitalized setting with a lot of invasive procedures. And I guess putting that all together, we know that dialysis may not be a good option for some patients. And that's especially for patients who are older, who have a lot of comorbidities, or who have poor functional status. And that's because there's actually now a body of literature showing us that for people in these categories, even if dialysis was technically possible, it does not necessarily provide either longer survival or better quality of life. So then to come back to the palliative care needs, what can palliative care offer for this woman, this older woman who is facing that decision of dialysis or not? And I think palliative care can really offer three things. Firstly, palliative care can help her alongside, the best evidence base about that decision regarding dialysis or conservative management. And that shared decision making, it's incredibly important for this group of people who, have a very complex decision to make ahead of them. Palliative care can certainly help with symptom management, as I've shown that this group of patients have a high symptom burden. And again, potentially, if she were to make the decision to forego dialysis, conservative kidney management, which is a very active treatment pathway of kidney failure without dialysis, which I will elaborate a little bit later on. So I'll go to what is kidney supportive care. So this is actually now the definition of kidney supportive care in a publication endorsed by the International Society of Nephrology. And it's an approach that aims to improve the quality of life for people with kidney disease. And it does this through the prevention and relief of suffering by means of early identification and impeccable assessment and treatment of pain and other problems, physical, psychosocial, and spiritual.
Now, those of you who work in palliative care would think this is very familiar because it is actually based on the World Health Organization definition of palliative care as it applies to people with kidney disease. Um, there are several aspects to kidney supportive care. And the first thing to note is that this is for all people with advanced chronic kidney disease. So it can be provided alongside kidney replacement therapy. So it can be provided alongside people on dialysis or people with a kidney transplant. Um, it's provided for people choosing conservative kidney management, so management of kidney failure without dialysis. It can also provide care for people who make an active decision to discontinue dialysis or people with kidney failure who are actively dying from either kidney failure itself or another life-limiting illness. So that's all the groups that kidney supportive care applies to. Kidney supportive care includes shared decision making, what I've alluded to, helping patients make some very complex decisions. And we need to do this with the best clinical evidence, but also individuals' prognosis and their preferences and values and social circumstances. And kidney supportive care, like palliative care, recognizes an individual's physical, psychosocial, and spiritual needs. For someone on dialysis, I would advocate that kidney supportive care should be really integrated into their dialysis care. This really should be a standard of care for dialysis patients. Um, this is because I've shown you a lot of data on the high symptom burden in dialysis patients, and that symptom management, symptom assessment, and targeting individual symptoms and symptom clusters and optimizing quality of life. It's very pertinent for patients on dialysis. Dialysis patients also have poor prognosis, as I've shown you before. So advanced care planning, so future care planning for deteriorations, it's incredibly important. And their goals of care may shift over time. So often patients may start dialysis when they're relatively well, but they do accumulate comorbidities and can become increasingly frail as time goes on. So their goals may change the longer they stay on dialysis. We also know that cognitive impairment is incredibly common in dialysis patients. So having some early discussions about goals of care, ideally prior to any significant cognitive impairment, can really be helpful for future care planning. Um, Patients approaching the end of life. Again, it's incredibly important that we actually incorporate palliative care into dialysis care rather than sending patients to another service as they approach the end of life. And this somewhat unique space of dialysis withdrawal or discontinuation, it's a point at which we shouldn't abandon our patients or refer them to another unit, but we should try and incorporate supportive care into their dialysis care. And then we come to conservative kidney management. And this is an active treatment for kidney failure that's aligned with an individual's preferences, goals, prognosis, and is usually aimed at optimizing quality of life. And it really focuses on providing kidney supportive care, but does not include kidney replacement therapy. So it does not, it's everything that we would normally do without dialysis or transplantation. And again, this definition comes from the International Society of Nephrology.
Um, this is what conservative kidney management looks like, and I'll go through each part of it. But it's important to really say that this is a very active treatment. This is not, I guess, when people make a choice then about dialysis or conservative kidney management, they're certainly not making a choice about dialysis or doing nothing, because this is actually quite an involved treatment pathway. Um, it really starts with what a nephrologist would normally do for their patients, for their CKD patients anyway. So people who are on a conservative management pathway do continue to receive interventions to slow CKD progression and manage complications. So this can include blood pressure management, proteinuria management. It can include erythropoietin analogs. So all the treatments that we would normally do for our kidney failure patients. It also includes avoidance of certain medications or procedures that potentially can um, lower kidney function. And we negotiate each of these treatment goals with the patient's individual preferences. Conservative kidney management involves very individualized care, but also noting that this care is provided for many months to a small number of years. So people who choose to forego dialysis and receive conservative kidney management are actually not expected to die immediately. We actually look after these patients for a long time and they get to know our team very well. And early on, the symptom management and management of disease complications is really balanced and aimed at optimizing overall function and overall quality of life, really enabling people to do the things they normally do in day-to-day life. Later on, though, the treatment aim shifts and it's targeted more at minimizing symptoms and preparing that transition to end of life care. And we do look after these patients from the time they make that decision to have conservative kidney management right up until they enter that terminal phase. To do this, we have, I guess, our what is traditionally made up in our palliative care teams. So we include a multidisciplinary team to manage the physical, psychosocial, and spiritual needs. But we also recognize that this is often a group of older, frail patients, and actually actively supporting their families and caregivers. It's a good way of actually supporting the patients because these patients are often quite dependent on their families and caregivers. Um, so, who should have conservative kidney management? I think we all have a sense of who may not do well on dialysis, but there's always a degree of uncertainty. So, the International Society of Nephrology have now a series of recommendations on groups for whom conservative kidney management may in fact be a preferred treatment course compared to dialysis. So this includes people who I suppose have a self-perceived poor quality of life where dialysis will extend life but prolong suffering. So that group doesn't come immediately as a surprise. That's a personal choice. But also people who are frail, either in physical or cognitive domains, particularly those with poor functional status. This group in the literature do particularly badly on dialysis, and having conservative kidney management may actually help to maintain their functional status. People with a high comorbidity burden, particularly people with heart failure and those aged over 80, have less or have, I guess, either no survival benefit or a highly attenuated survival benefit with dialysis. So you may consider for these group of people
the burdens of dialysis can sometimes outweigh what additional longevity they may or may not gain. So this is a group where that decision to pursue CKM may actually be a better one. Those of you who work in palliative care would be familiar with the surprise question. This is actually also validated in kidney failure patients. So if you ask the clinician, would I be surprised if this patient in front of me died in the next year? And the clinician answered, no, I would not be surprised. Then that is a poor prognostic indicator, and perhaps that patient um, may do better with conservative management. Severe malnutrition is also poorly prognostic. And then there are the more, I guess, the more traditional contraindications to dialysis, where a patient may be unable to participate. They may be medically too unstable, such as someone with severe heart failure and it's too hypotensive. And also people who have another life-limiting illness like advanced cancer. So for all of these groups of patients, that decision it's still individualized, but now there are some guidelines around CKM potentially being a better treatment than dialysis if your patient fits in with one or more of these groups. Um, so I guess as a nephrologist, and working in the unit that I work in, we get our nephrologists to be involved in providing conservative kidney management. And there's a few reasons I've outlined here of why a nephrologist should continue to be involved. The first is that I've shown you CKD management actually continues right up until that terminal phase. So that preservation of GFR, which we do for patients all throughout their CKD trajectory, that includes blood pressure management and albuminuria management and the avoidance of nephrotoxic drugs and diuretics, etc., actually should be continued whilst patients are on a CKM pathway. So it's not a case of actually discharging these patients into the community or referring them on to a palliative care service. And I would argue that for people who are not planning to ever receive dialysis, that preservation of GFR becomes even more important because it can actually provide these patients with more longevity by preserving their GFR as much as possible. But more than that, nephrologists also have quite a long relationship with many of these patients. So they actually can support the patients and their families in that shared decision-making process, in advanced care planning, and in a discussion about prognosis, which usually the nephrologist is more aware of and have considered their not just their kidney failure, but other comorbidities as well. But the kidney supportive care team is multidisciplinary. As a nephrologist, I certainly can't do kidney supportive care by myself. Because we do know that people have physical, psychosocial, and spiritual needs, and their carers need support as well. So, this is the kidney supportive care team at my institution, where it's nurse led. So, we have a kidney supportive care specialist nurse that's really the central person in our service. And they provide the symptom assessment and symptom management. They provide some psychosocial support as well. Our service has a palliative care physician that does more dedicated work in terms of complex symptom management. We also have a dietitian who looks after nutrition, malnutrition, frailty, and that nutritional management, again, based on the individual's circumstances, preferences, and prognosis, it's really important in keeping people well and optimizing their function so that they can, I guess, live the best life possible in spite of their health problems.
We also have a dedicated social worker who not only provide psychosocial support to the patients, but also provide a lot of support to the carers. And that's both on a conservative kidney management pathway for our dialysis patients, but also for some bereavement support for this group. So the team manages symptoms, does advanced care planning, and it really manages these people right up until the end of life. I touched a little bit about shared decision making, and I think the kidney supportive care service can provide really valuable support for a nephrology service and for patients and families in terms of decision making, because this group of patients actually have quite a lot of complex decisions they face and they have to make. Now, the most obvious one is the choice between dialysis and conservative kidney management. Um, and, I sometimes spend a whole talk, um, outlining what goes into that decision about whether someone should have dialysis or conservative management. And one can imagine how complex that would be for a patient or for a caregiver. So people shouldn't be left alone to make that decision. We should provide a recommendation based not just on their prognosis, but also what their preferences are, what their goals are, and what is important to that patient. And that happens at the stage of CKD entering into end-stage kidney disease. It can also happen for someone who is already on peritoneal dialysis. We know that peritoneal dialysis doesn't go on forever. And so that decision when your peritoneal dialysis is failing, whether to transition to hemodialysis or to transition to conservative management can also be really difficult, and a lot of factors goes into that decision. And the same goes for patients with a failing kidney allograft. So if someone's transplant is failing, um, people also face that decision of, do I go on back onto dialysis or to pursue conservative management and to forego further dialysis? So again, people need support when they make that decision. And then there are other things that we encounter day to day that involve some decision making, like advanced care planning, or someone who is already on dialysis but has a sentinel event such as a stroke. That decision to discontinue dialysis, it's incredibly hard and emotional and confronting for many people. And also I would say, for nephrologists and for our dialysis nurses as well. So kidney supportive care can really support not just the patients and their families, but other nephrology staff in those difficult decisions. And then there are, I guess, some specific decisions that need to be made sometimes on the frequency of hemodialysis in someone who is getting frailer, and getting to dialysis may be more difficult, and the location of care, particularly the location of end of life care. So that's on decision making. And in the last few minutes, I'll show you some of the local data from my own unit about the work that we do and and what we can actually provide for our patients. So I talked about integrating kidney supportive care into the dialysis unit as a standard of care. And this is really what we have done in the renal unit that I work in. So this is a study one of our previous registrars published on symptom burden in dialysis patients and what happened after their kidney supportive care visit. So what we found is that we did the IPOS renal
as our symptom assessment tool. And what we found is a high burden of symptoms. But what we also found is that when people come to kidney supportive care, from their first visit to their third visit, we were able to reduce this total symptom score in over 60% of our patients. That's the grey bar on the far left. Similarly, we were able to reduce the total physical symptom score for about 60% of our patients. That's the second bar from the left, and that's despite no changes in their dialysis prescription. So I guess what it shows us is through dedicated symptom assessment and management, we were able to make an impact on the high symptom burden in dialysis patients. You can see on the other bars there the individual symptoms. So I guess we were able to impact some symptoms more than others. But it's also, I guess, the important thing to note is not to be nihilistic about the symptoms on dialysis, because for a lot of things, there are actually strategies to deal with specific symptoms. The next thing I want to show you is the outcomes of advanced care planning in our unit. Again, I looked at this a couple of years ago in terms of advanced care planning. And what we found was that when advanced care planning was done, most people did not want CPR or cardiopulmonary resuscitation or to go to intensive care. We looked at both dialysis patients and also conservatively managed patients. We found that people on dialysis who had an advanced care plan did manage to avoid going to intensive care. They avoided being resuscitated, but most of them still had active medical treatment for reversible causes. Similarly, for people who were conservatively managed, what we found is that by having an advanced care plan, they also didn't go to intensive care, did not have cardiopulmonary resuscitation. And also importantly, when they had an advanced care plan, they did not have dialysis initiated in an emergency admission. And on the bars to the right of the figure, you can see that that's the final 3 days of life. And we looked at people who died in the hospital because we thought that people who we have sent to our palliative care unit or to the community would have had palliative care support already. So we only looked at the group of people who ultimately died in the acute hospital setting. So what we found is that even the most acute patients, when they had an advanced care plan, they were looked after by palliative care. They had discussions of their prognosis. Those on dialysis had mostly had dialysis withdrawn before death. And most patients did have palliative care medications for symptom management at the end of life. So what this shows us is that it's not inevitable that kidney failure patients receive intensive interventions at the end of life. The next thing I want to show you is the acceptability of conservative kidney management. Again, this comes from a paper we've published a couple of years ago. But what we found is that for people who come to us aged 80 years or over, in fact, over 82% chose conservative kidney management and only a smaller fraction started dialysis. So conservative kidney management for people who are aged over 80 is certainly an acceptable treatment choice. And sometimes we just need to actually give people that choice rather than direct them down a default dialysis pathway. And just to show you some of our local data in terms of how we manage these patients, in our unit, actually, about half or just over half of our CKD patients actually don't start dialysis. Those who are managed conservatively were more comorbid, but they had a median survival of 14 months, and more than half of them were still alive at 1 year.
our older conservatively managed patients who are more comorbid actually spend less days in hospital and planned days in hospital compared to the younger, less comorbid dialysis patients. And we were able to make an impact to the symptom burden of the conservative patients. And when you think about this group of conservative patients who had GFR that was declining, we were actually able to demonstrate a symptom improvement with dedicated palliative care, despite the fact that their kidney failure was getting worse. So just to finish off, what is the role of the nephrologist in all of this? And I think as a nephrologist, these are the things that we should all be capable of doing. And that includes a discussion about prognosis in kidney failure, that shared decision-making process where dialysis is not the default option. I think nephrologists should all be trained for some basic symptom management, advanced care planning, and continued management of people with kidney failure who choose the conservative kidney management pathway. I certainly think there's a lot palliative care can offer in terms of complex symptom management, complex decision making, and aspects of complex end-of-life care. But there's only, I suppose, so many palliative care specialists around. And I think the core of being a nephrologist includes all of the basics of managing an increasingly aging population and an older group of patients with kidney failure. That is the end of my talk. Okay, thank you very much, Dr. Lee, for your very excellent presentation. We very much appreciate that you also include a very detailed data and statistics from Thailand. So I'm sure this will be very useful for our audiences here. So ladies and gentlemen, please give a round of applause for Dr. Kelly Lee. Now, before we proceed to the Q&A session, I'd like to invite Dr. Namtip to provide a brief recap of Dr. Lee's presentation in Thai for about 10 minutes. So please, Dr. Namtip. As a reminder for those of us joining via Zoom, you can type in your questions in the chat box or the Q&A. Okay, thank you. โดยสรุปนะคะก็อาจารย์พูดถึงประเด็นสำคัญอยู่4ประเด็นนะคะประเด็นแรกก็คือทำไมผู้ป่วยที่มีไตวายเรื้อรังจำเป็นต้องได้รับการดูแลแบบประคับประคองส่วนที่2ก็คือการดูแลอาจารย์อธิบายเรื่องของ Kidney Supportive Care หรือว่า KSC นะคะส่วนที่3ก็คือ Evidence Base ที่เกี่ยวข้องว่า KSC เนี่ยมีความสำคัญหรือว่าได้ผลอย่างไรแล้วก็ในสไลด์สุดท้ายแล้วก็อาจารย์อินทิเกรตไปเป็นระยะก็คือบทบาทสำคัญของ nephrologist หรือว่าอายุรแพทย์โรคไตในการบูรณาการการดูแลแบบประคับประคองในกลุ่มผู้ป่วย CKD นะคะอาจารย์ก็เริ่มต้นยกตัวอย่างคนไข้ซึ่งพวกเราก็จะคุ้นเคยเนาะเป็นผู้หญิงอายุ82ปีที่เป็น ESKD แล้วก็มี GFR 13แล้วก็มี multiple comorbidity ซึ่งอันนี้ก็เป็นลักษณะของผู้ป่วยที่เราคุ้นเคยในประเทศไทยเช่นกันนะคะอาจารย์เริ่มต้นจากการโชว์ให้เห็นข้อมูลจากออสเตรเลียว่าทำไมผู้ป่วยไตวายเนี่ยจำเป็นต้องการดูแลแบบประคับประคองด้วยข้อมูลที่โชว์ให้เห็นเรื่องของไลฟ์สเปนหรือว่าอายุขัยของผู้ป่วยที่ฟอกไตซึ่งมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.5 ปีนะคะซึ่งก็แวรี่แล้วแต่ช่วงอายุนะคะก็เรนจ์ตั้งแต่ 3-6 ปีแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ในคนที่อายุมากโดยเฉพาะคนที่อายุเกิน85ปีเนี่ยอายุเฉลี่ยก็จะเหลืออยู่ประมาณสัก2ปีถึง2ปีครึ่งซึ่งถ้าเทียบดูขับข้อมูล 5-year survival ในคนไข้มะเร็งเราก็จะเห็นได้ชัดว่าคนไข้มะเร็งเนี่ย5-year อยู่ได้ถึงตั้ง70กว่า%ที่อาจารย์ให้โชว์ให้ดูนะคะแล้วก็อาจารย์เปรียบเทียบข้อมูลที่ให้ดูในประเทศไทยซึ่งรีพอร์ตในประเทศไทยเองเนี่ยก็พูดถึง
survival ในผู้ป่วยที่ทำการฟอกไตนะคะแล้วก็มีข้อมูลในผู้ป่วยที่อายุเกิน80ปีเนี่ยในไทยเองเนี่ยก็โชว์ให้เห็นว่าอายุไขเฉลี่ยเนี่ยหลังฟอกไตเนี่ยมีถึง110เดือนเนาะหรือว่าโดยเฉลี่ยประมาณ9ปีแต่ว่าเนื่องจากข้อมูลเนี้ยอาจจะมีข้อจำกัดเนาะเพราะว่าข้อมูลที่นำเสนอเนี่ยก็จะเป็นคนที่สามารถมีโอกาสเข้ามาถึงเรื่องของ dialysis ได้มันไม่รวมถึงในกลุ่มซึ่งเข้าไม่ถึงหรือว่ามีข้อห้ามหรือมีข้อจำกัดในการทำ dialysis นะคะถัดมาก็เป็นเรื่องของความสำคัญว่าแล้วทำไมคนไข้ dialysis เนี่ยจึงจำเป็นต้องมี palliative care ร่วมด้วยนะคะก็หลักๆเลยก็คือเรื่องของอาการรบกวนนะ symptom burden ซึ่งพบมากทั้งข้อมูลที่อาจารย์นำในส่วนของในต่างประเทศในออสเตรเลียเองแล้วก็เป็นข้อมูลจากในประเทศไทยนะคะก็พบว่าเป็นไข้มีอาการรบกวนเยอะมากนะคะอาการหลักๆเลย70%กว่าที่เราเห็นก็เป็นเรื่องของอาการคันเรื่องผิวแห้งปัญหาเรื่องของการนอนไม่หลับปัญหาท้องผูกแล้วก็อาการปวดนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องของไซโคโซเชียลซึ่งเกิดขึ้นได้ไม่แตกต่างจากในคนไข้มะเร็งนะคะถัดมาก็จะเป็นเรื่องของข้อมูลเรื่องของ dialysis withdrawal หรือว่าการหยุดฟอกไตซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราจะเห็นว่ามีคนไข้ยุติการฟอกไตเพราะว่าคุณภาพชีวิตหรือว่า symptom burden ที่เกิดขึ้นขณะล้างไตก็จะได้เห็นจากในสไลด์ถัดๆไปว่าก็เยอะมากนะคะแล้วก็อาจารย์โชว์ให้เห็นว่าในข้อมูลจากออสเตรเลียเนี่ยสาเหตุสำคัญของการเสียชีวิตในกลุ่มผู้ป่วยที่หลังจากยุติสาเหตุสำคัญของการตายในผู้ป่วยโรคไตวายก็คือเป็นเรื่องของการยุติการทำฮีโมไดอะไลซิสหรือว่าการทำ PD นะคะโดยเฉพาะในกลุ่มที่อายุมากกว่า75ปีซึ่งหลักๆก็สาเหตุสำคัญก็คือจะเป็นเรื่องของการที่ไม่สามารถทนกับการsymptom burden แล้วก็เรื่องของคุณภาพชีวิตนะคะยังไงก็ตามข้อมูลที่อาจารย์ยกให้เห็นก็คือเป็นข้อมูลในประเทศไทยซึ่งเราอาจจะไม่ได้เก็บข้อมูลในส่วนของสาเหตุการตายจากเรื่องของ withdrawal ก็จะเห็นว่าข้อมูลหลักๆในกลุ่มคนไข้ chronic kidney disease เนี่ยที่ไม่ได้ dialysis เนี่ยเป็นเรื่องของ cardiac disease กับเรื่องของโรคการติดเชื้อเป็นหลักนะคะนี้อาจารย์พูดถึงว่าการฟอกไตเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะคะโดยเฉพาะคนที่มีความเปราะบางในกลุ่มผู้สูงอายุ หรือว่ากลุ่มที่มี multiple comorbidity นะคะนั้นการฟอกไตก็ไม่ได้ช่วยยืดอายุหรือว่าเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับผู้ป่วยนั้นความต้องการ palliative care จึงมีความสำคัญในส่วนนี้ซึ่งจะเปิดโอกาสให้คนไข้สามารถเลือกที่จะตัดสินใจว่าเขาจะไปยังไงต่อจะเลือกล้างไตจะเลือก conservative care นะควบคู่กับการจัดการอาการรบกวนนะคะซึ่งพาร์ทนี้ถือเป็นพาร์ทที่สำคัญมากคือ conservative kidney management เนี่ยอาจารย์เน้นย้ำว่ามันเป็น active process active management ทั้นการไม่ล้างไตแต่ว่าการดูแลตรงนี้มีความสำคัญมากแล้วก็พาร์ทที่สำคัญที่สุดก่อนจะไปถึงจุดนั้นก็คือเรื่องของ share decision making คือการแลกเปลี่ยนแล้วก็การเลือกตัดสินใจว่าจะไปอย่างไรต่อนะคะแล้วก็ถัดมาอาจารย์อธิบายเรื่องของการดูแลแบบ Kidney Supportive Care หรือว่า KSC ซึ่งความหมายของมันก็คือเป็นการดูแลที่มุ่งเน้นเรื่องของการเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย CKD นะคะโดยก็อาศัยหลักของประคับประคองก็คือเป็นการป้องกันแล้วก็บรรเทาความทุกข์ทรมานโดยกระบวนการสำคัญก็คือการประเมินและก็การจัดการทั้งทางกายจิตใจสังคมแล้วก็จิตวิญญาณอย่างครอบคลุมอาจจะเน้นใช้คำว่า impeccable ซึ่งก็หมายถึงว่าต้องทำอย่างจริงจังแล้วก็ครอบคลุมนะคะทีนี้กลุ่มไหนบ้างที่ควรจะได้รับการดูแล Kidney Supportive Care นะคะก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น CKD ระยะรุนแรงในทุกๆกลุ่มนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ยังเลือกที่จะฟอกไตนะคะหรือกลุ่มที่จะเลือกเป็น Conservative Kidney Management หรือว่าเป็น CKM หรือว่ากลุ่มที่เลือกจะหยุดฟอกไตหรือใกล้เสียชีวิตนั้นแปลว่าตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำก็ Kidney Supportive Care ก็จะเป็นส่วนเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะในส่วนของ KSC เนี่ยก็มีองค์ประกอบสำคัญใดบ้างนะคะพาร์ทที่1ก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจที่จะเลือก
ที่จะทำอะไรโดยหลักๆเลยการที่จะเลือกตัดสินใจเนี่ยสำคัญมากก็คือการใช้ evidence base นะคะการใช้หลักฐานทางการแพทย์นะคะประกอบกับการทบทวนเรื่องความต้องการการให้คุณค่าความหมายของผู้ป่วยแต่ละคนนะคะแล้วก็การประเมินการรับรู้ความต้องการแล้วก็รวมถึงการจัดการอาการซึ่งมีความสำคัญมากในทุกมิตินะคะจิตใจสังคมจิตวิญญาณเนาะก็โดยสรุปแล้วเราสามารถบูรณาการ KSC ได้กับผู้ป่วยทุกกลุ่มนะคะทั้งผู้ป่วยที่ล้างไตเนาะก็กระบวนการก็คือการจัดการอาการนะคะ symptom assessment กับ management ที่อาจารย์เน้นนะคะเพื่อให้เกิดคุณภาพชีวิตให้มากที่สุดแล้วก็มีการวางแผนการดูแลนะคะตลอดจนพูดคุยไปจนถึงการเปลี่ยนเป้าหมายถ้าหากว่ามันไม่เป็นไปอย่างที่เราคาดหรือว่าคนไข้ทรุดลงนะคะโดยอาจารย์เน้นเรื่องของจริงๆยิ่ง early advanced care plan หรือการทบทวนเรื่อง goal of care มีความสำคัญมากเพราะว่า cognitive impairment เนี่ยเป็นปัญหาที่พบบ่อยในกลุ่มผู้ป่วยที่ล้างไตนะคะฉะนั้นการคุยแต่ early ก็จะดีมากนะคะฉะนั้นคุยกันไปเรื่อยๆจนถึงยุติการล้างไตแล้วก็การดูแลจนถึงการดูแลเมื่อวาระสุดท้ายมาถึงนะคะก็สุดท้ายก็คือแทนที่จะส่งต่อไปก็คุยแล้วก็ให้เบ็ดเสร็จจบที่ตรงนี้ไปเลยนะคะถัดมาก็คือรายละเอียดของถ้าไม่ล้างไต conservative kidney management เนี่ยทำอะไรบ้างนะคะ conservative kidney management หรือว่า CKM ความหมายก็คือการรักษาโดยที่เน้นเรื่องคุณภาพชีวิตให้ดีที่สุดสอดคล้องกับความต้องการแล้วก็เป้าหมายแล้วก็พยากรณ์โรคของผู้ป่วยโดยหลักๆเลยก็คือการเน้นเรื่องของการชะลอไตเสื่อมนะคะโดยจัดการภาวะแทรกซ้อนอาจารย์ให้ความสำคัญกับการจัดการเรื่องของความดันโลหิตนะคะเรื่องของโปรตีนยูเรียการจัดการยานะซึ่งตรงนี้ก็จะใช้เวลาเป็นหลายเดือนเป็นหลักเดือนเป็นหลายปีได้นะคะก็พยายามบาลานซ์ระหว่างการจัดการอาการของผู้ป่วยให้เหมาะสมกับการเมนเทนฟังก์ชันให้ได้นานที่สุดนะคะลดอาการรบกวนให้น้อยที่สุดแล้วก็เป็นการเตรียมตัวเปลี่ยนผ่านเข้าสู่วาระสุดท้ายนะคะรวมตลอดจนถึงการดูแลซัพพอร์ตครอบครัวแล้วก็รวมถึงการดูแลผู้ป่วยด้วยนะคะทีนี้ใครบ้างที่ควรจะได้รับ CKM นะคะก็ถ้ายังจำสไลด์อาจารย์ได้อาจารย์ก็จะกลุ่มแรกที่สำคัญเลยที่เป็นไดอะแกรมให้เราเห็นนะคือกลุ่มคนที่คิดว่าคุณภาพชีวิตไม่ดีนะคะการล้างไตจริงๆก็ทำไปเพียงแค่ยืดชีวิตเท่านั้นนะคะแต่ว่าทำให้ความทรมานเพิ่มขึ้นกลุ่มนี้ก็จะเป็นแคนดิเดตที่สำคัญของ CKM นะคะคนไข้ที่มีโรคร่วมเยอะโดยเฉพาะเรื่องโรคหัวใจแล้วก็อายุมากกว่า80นะคะคนไข้ที่โอกาสเสียชีวิตสูงใน1ปีก็คือถ้าเราใช้ surprise question เนี่ยใครที่เราคิดว่าไม่แปลกใจที่จะเสียชีวิตใน1ปีเนี่ยแปลว่าเนี้ย prognosis ไม่ดีก็ควรจะ include นั้น CKM ก็จะเป็น option นะคะกลุ่มที่4ก็จะเป็นคนที่มีข้อจำกัดในการล้างไตกลุ่มผู้ป่วยที่มีสมองเสื่อมอาการไม่คงที่หรือว่ามีโรคบางอย่างที่ทำให้เขามีข้อจำกัดในการใช้ชีวิตเช่นใครมีมะเร็งระยะสุดท้ายร่วมด้วยแล้วก็ข้อที่5ก็คือคนไข้ที่poor cognitiveนะคะฟังก์ชันไม่ดีนะคะกลุ่มนี้ก็ให้แนะนำให้โฟกัสกับการเมนเทนฟังก์ชันให้เขาใช้ชีวิตได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็สุดท้ายก็เป็นเรื่องของ severe malnutrition นะคะขาดสารอาหารรุนแรงเนาะก็โดยอาจารย์พูดถึงบทบาทของทีมสหสาขาที่สำคัญมากนะคะก็คนที่น่าจะต้องให้ความสำคัญอาจารย์ยังพอมีเวลาอีกสักประมาณ5 นาทีได้นะคะโอเคค่ะโอเคค่ะแล้วขอต่ออีกเล็กน้อยได้ใช่ไหมคะหมดเวลาหรือยังคะอาจารย์โอเคอาจารย์ให้ความสำคัญซึ่งอันนี้เป็นคีย์เลยก็คือการที่ nephrologist หรือ specialist เนี่ยมีความอาจารย์เป็น palliative care specialist เองด้วยนั้นมันเป็น whole in one ซึ่งเป็นภาพฝันที่จริงๆเราฟังแล้วเราก็อยากได้แบบนี้เนาะเพราะว่าอาจารย์เน้นว่า nephrologist เนี่ยเป็นคนที่จะทำเรื่องของการทำ GFR preservative treatment ได้ดีที่สุดเนาะแล้วก็เป็นคนที่เขาดูคนไข้มาตั้งแต่ต้นมี long lasting relationship รู้จักคนไข้รู้จักครอบครัวคนไข้เป็นอย่างดีเขารู้จัก prognosis ในเรื่องของโรคไตเป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นการดูแลผู้ป่วยตั้งแต่ต้นการมีส่วนร่วมในการตัดสินใจการให้ข้อมูลผู้ป่วยการวางแผนการดูแลล่วงหน้า
จึงเป็นบทบาทที่สำคัญของ nephrologist นะคะในขณะเดียวกันก็จำเป็นต้องมีทีมสหสาขาวิชาชีพอื่นๆเข้ามาร่วมดูแลเพราะคนไข้มีความซับซ้อนในเรื่องของ psychological problems ปัญหาทางด้านจิตใจเรื่องจิตวิญญาณนะคะแล้วก็เรื่องทางสังคมก็มีความจำเป็นต้องมีทีมpalliative care ต้องมีพยาบาลเฉพาะทางนะคะมีนักโภชนาการซึ่งอันนี้มีความสำคัญมากเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมีความจำเป็นมีความเฉพาะเจาะจงในการต้องการการดูแลนะคะนักสังคมสงเคราะห์หรือ social services นะคะซึ่งจำเป็นต้องดูแลไม่เฉพาะผู้ป่วยยังจำเป็นต้องติดตามดูแลคนดูแลหรือว่าครอบครัวด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงการดูแลในภาวะโศกเศร้าด้วยนะคะนั้นKSC เนี่ยช่วยอะไรบ้างนะคะจริงๆ KSC เนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการตัดสินใจนะคะตั้งแต่ว่าตกลงจะเลือกอะไรดีนะคะจะเลือก dialysis หรือว่าจะเลือก CKM นะคะเราจะช่วยคนไข้ที่มี failure graft ยังไงทำอะไรต่อก็ไม่ได้หรือว่าเมื่อไหร่ถึงจะเลือกหยุด dialysis นะคะเมื่อไหร่ถึงจะเข้าสู่ end of life care รวมถึงจะ end of life care ที่ไหนอันนี้ก็เป็นคีย์สำคัญของ KSC นะคะก็โดยสรุป KSC เนี่ยช่วยเรื่องของการจัดการการบรรเทาอาการรบกวนในผู้ป่วยฟอกไตที่ช่วยที่ดูแลแบบ supportive care นะคะแล้วก็สำคัญมากเน้นย้ำอาจารย์พูดแล้วพูดอีกเนาะเรื่องของการประเมินและการจัดการอาการรบกวนโดยเฉพาะในคนไข้ dialysis จะเห็นจากในกราฟเลยว่าถึงแม้ว่าจะทำ dialysis เนี่ย symptom burden เยอะมากเพราะฉะนั้น KSC จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะอาจารย์โชว์ข้อมูลเรื่องของผลลัพธ์ของการทำ early advanced care planning นะคะทำให้ประสบการณ์ทำให้ผลลัพธ์และประสบการณ์การดูแลผู้ป่วยแล้วก็ครอบครัวเนี่ยดีขึ้นจะเห็นว่าคนที่ได้รับการทำ advanced care planning เนี่ยก็ CPR น้อยกว่านะคะไม่ต้อง CPR คนไข้เข้า ICU น้อยกว่านะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าไม่ต้องอยู่ใน ICU แต่ว่าการจัดการอาการการดูแล symptom burden ทั้งหลายยังได้รับการแก้ไข reversible cause หรือว่าอะไรที่ยังจัดการได้ก็ยังได้รับการจัดการนะคะ3 วันสุดท้ายของคนที่ข้อมูลจาก3 วันสุดท้ายของคนที่แอดมิดในโรงพยาบาลก็พบว่าคนไข้เหล่านี้เนี่ยถูกปลดเปลื้องจากการทำ dialysis นะคะแล้วก็ตายอย่างสมศักดิ์ศรีได้รับการดูแลจัดการอาการเนาะรองสุดท้ายแล้วนะคะความต้องการของผู้ป่วยจากข้อมูลนะคะในผู้สูงอายุก็พบว่ากว่า 80% ของผู้ป่วยอายุมากกว่า80 ปีเนี่ยเลือก CKM ทางการฟอกไตซึ่งอันนี้สำคัญมากอาจารย์เน้นย้ำว่าหากเราให้ทางเลือกนะอันนี้ก็จะเป็นโอกาสที่คนไข้ได้เลือกตัดสินใจได้ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็สุดท้ายเลยอาจารย์ก็เน้นย้ำบทบาทสำคัญของอายุรแพทย์โรคไตนะคะว่าสิ่งสำคัญก็คือเป็นการพูดคุยเรื่องของพยากรณ์โรคอย่างตรงไปตรงมานะคะไม่ถือว่าการฟอกไตเนี่ยสนับสนุนการตัดสินใจไม่ว่าคนไข้จะเลือกที่จะฟอกหรือไม่ฟอกนะคะความสำคัญเรื่องของการจัดการอาการเบื้องต้นการวางแผนการดูแลล่วงหน้าการดูแลต่อเนื่องจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตในคนไข้ที่เลือกเป็น CKM ค่ะขอบคุณค่ะ Thank you, Dr. Namtip, for your translation. As a reminder, the translation of each presentation will be available in the shared Google Drive. Now, we have one question for Dr. Lee from one of our palliative care nurses. So this question is in Thai, so I'll do my best to translate and kind of interpret the question. So the question is regarding patients with end-stage kidney disease. When we treat the patient, especially with dialysis, it prolongs the patient's survival, but could it also be viewed as prolonging the patient's suffering? And how should the palliative care team or the nephrologist view this issue, or how should they take action about this issue? I mean, the balance between trying as hard as we can to prolong the patient's life and also try to kind of limit their suffering. Okay, thank you for that excellent question. I think this is actually really difficult.
So I would say that for anyone on dialysis or starting dialysis or already on dialysis, we should be able to talk to the patient about what their goals are. Now, when we prolong people's life, is really for the sake of prolonging life. And often I would ask the patient or their family, what are some of your personal goals? Is it to get to someone's wedding? Is it another grandchild? Is it a hobby? Is it some sort of social interactions? So I would, I guess, narrow that down to some medium term, but personal goals, significant events in that person's life. And then I would revisit that, if this is to I don't know, to spend more time with your grandchildren, is dialysis still achieving that aim? And if at some point people are so fatigued after dialysis that in fact they're not doing anything else with their life, then that goal is no longer being achieved. So that's, I guess, how I would frame that conversation. It's to bring it back to some more personal goals as to the utility of dialysis. And thank you thank you very much, Dr. Lee. So, would Dr. Namtip like to provide kind of translation for Dr. Lee's answer? Okay, Okay. I would like to ask some questions for Dr. Kelly Lee. I'm Ananyaporn Jainviryakul from the Karula Palliative Care Center. I am a palliative physician who work with nephrologists. In Thai context, we could not accept for withdrawal dialysis in some area. So if dialysis withdrawal is not accepted, how can we care the patient for when about their patient preference, and how about palliative care dialysis in your setting? Could you share your experience? I just to apologize. Sorry. I was trying to get the next speaker online. So could you think you can repeat that question? I didn't hear most of the questions. Okay. I'm really sorry. Okay. Yes. Okay. Because of in Thailand context, in some area we could not accept for withdrawal dialysis. So if dialysis withdrawal is not accepted, how can we care team still respect patient value? And how about palliative care dialysis in your setting? Could you please share from your experience? Okay, thank you. Again, another excellent question, and also a very difficult one. So I guess, we have a lot of people who withdraw from dialysis, and often they don't withdraw because it's a general, their general perceived quality of life is not very good. Usually the withdrawal happens in the context of either a long-term sort of failure to thrive, they become more frail, more dependent, or an acute event where their health deteriorates. But regardless, I think these conversations will become more common as time goes on. So the first thing I think we all need to do working in nephrology is when people start dialysis, we need to be very clear that this treatment will come to an end at some point. I think often as nephrologists, we don't do that very well. And we know from our registry data, in fact, our patients don't survive for a very long time. So that conversation at the start is really important. The second thing is if patients are borderline for dialysis, the better practice is to manage them conservatively where they still have some quality of life, because
foregoing dialysis, so not starting in the first place, it's always an easier decision than starting, finding that it's not working out, and then stopping later on. So that's the second point to make. But we come to the patient who's already established on dialysis, who's perhaps failing. And that's an individual circumstance type discussion. It's hard to generalize that. But some of the helpful strategies is firstly to really try and support the patient and family on dialysis, be seen to really be there for them, sort of be part of that difficult journey, and seeing to try and optimize dialysis for that patient as much as possible. For a family member where withdrawing it's not acceptable, as much as possible, get them to sit with the patient in the dialysis unit. Often we have people who are agitated, whose blood pressure is low and needs a lot of fluids or temperature of the dialysate, etc. Our nurses are incredibly good at actually keeping people on dialysis, but the patient's family sometimes don't appreciate the suffering that actually goes on in the dialysis unit. So I think those things are really important. Involving palliative care, having that multidisciplinary support, having the social worker, having the nurse there. I think as doctors, just no matter how much we try, we don't get the same rapport, same connection as our dialysis nurses do. So having that as part of the support for the patients. And also, I think in palliative care, we have this concept of non-abandonment, reassure the patient that they're not going to necessarily go in our unit, we give people the choice of going to the palliative care unit or the hospice, or actually staying in the renal ward, where the nurses that have looked after them for many years on dialysis will continue to look after them, that location of care. And then I think if everything fails, you just get another colleague, get a medical consensus, or get either a second opinion from your unit, or perhaps try and discuss the difficult cases at a unit meeting so that you have a medical consensus on the best course of action for that patient, so that your opinion has some support. And also that I think when you're stuck in that situation, it's important for the healthcare practitioner to have support of their colleagues as well, so that you're also not alone in that situation. Okay, thank you very much, Dr. Lee. So, Dr. Namtip would like to translate your answer. Yeah, quick one เขาจะเข้าใจว่าอาจารย์จะถามเป็นภาษาไทยไหมคะอาจารย์คำถามอาจารย์ให้อาจารย์ถามเป็นภาษาไทยนิดนึงเราจะได้เข้าใจตรงกัน ก็ภาษาไทยนะคะถามว่าในประเทศไทยบางพื้นที่ของเรายังไม่ยอมรับการทำ withdrawal dialysis ค่ะก็เลยอยากถามแทนทีมว่าเรามีวิธีไหนไหมที่จะดูแลผู้ป่วยที่ยัง reflect on ผู้ป่วยคุณค่าของผู้ป่วยอยู่ความต้องการของผู้ป่วยอยู่แล้วก็ถามเกี่ยวกับ palliative dialysis ใน setting ของทางออสเตรเลียว่าเป็นยังไงบ้างก็อาจารย์ตอบมา 2-3 ประเด็นเนาะอาจารย์บอกว่าคือเรื่องยุติ dialysis เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่มันต้องเริ่มต้นตั้งแต่ตอนเราจะ start dialysis ก่อนเนาะเราคือต้องรับรู้ว่าเมื่อจะ start dialysis เนี่ยมันจะต้องมีทางลงต้องมีทางจบเนาะเขาบอกว่า will come to an end แล้วเราต้องรู้ว่าเราไม่ได้จะล้างไปตลอดไปจนถึงสุดท้ายเลยมันจะต้องมีสักวันหนึ่งซึ่งมีข้อบ่งชี้ว่าโอเคมันไปต่อไม่ได้แล้วก็ยุติแล้วก็อาจารย์บอกว่าในกลุ่มที่เป็น borderline เนี่ยพยายามเลือกที่จะเป็น conservative management คืออย่าคิดถึงเรื่องของ dialysis ก่อนเพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่คำตอบที่สำคัญเนาะแล้วก็สิ่งสำคัญที่จะให้แน่ใจว่าโอเคการที่จะหยุด dialysis เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าการดูแลเขาว่ามันจบสิ้นลงอาจารย์ใช้คำพูดท้ายๆว่าเป็น non abandon เนาะคือเรา integrate palliative care เข้าไปเนี่ยเราไม่มี one off service แน่นอนเราจะอยู่เคียงข้างเขาเราจะดูแลเขาแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือต้อง optimize เรื่องของ symptom control แล้วก็การที่มีทีมสหสาขามาช่วยกันดูแลเนี่ยจะทำให้เขามั่นใจมากขึ้นและได้รับการจัดการอาการอย่างครอบคลุมนะคะแล้วก็สุดท้ายอาจารย์พูดถึงว่า
พวกเราเองในฐานะทีมทางการแพทย์ทีมสาขาเนี่ยก็จะต้องซัพพอร์ตซึ่งกันและกันเข้าใจบทบาทของแต่ละคนค่ะ Thank you, Dr. Namtip. So our next speaker, Dr. Frank Brennan, has joined us, but while we're preparing for his presentation, so we have one more question for Dr. Lee. This is a question from Dr. Chintana, who is joining us online. The question is, in frail older patients with known history of CKD in the ICU, who don't have an advanced care plan yet, some of these patients and family ask for supportive hemodialysis as needed. Then they will consider long-term hemodialysis or hemodialysis withdrawal later. What is the best practices for these frail older patients? Okay, thank you for the question. I think it depends on the degree of CKD as to, so I get my understanding of the question is this is for supportive hemodialysis for acute kidney injury in people with established CKD. So I think if the CKD is at an early stage and the event is relatively acute, there may be a case to support them. In later stages of CKD, we know that a lot of these patients ultimately don't come off dialysis or are unable to come off dialysis. And similar to my answer to the previous question, it's actually harder to withdraw dialysis later on than to forego dialysis in the first place. So I think for people for whom you would think that they're not a long-term dialysis candidate, I think the best way to get around that problem is not to start dialysis in the first place. I think in that setting for people who are older or frail, with established CKD, there shouldn't be a distinction between acute or chronic dialysis. I think the question it's the same, the consideration is the same, and it's the same question we have to ask ourselves: is this patient suitable for dialysis? That's the first question. And if they are medically dialysable, is dialysis the best treatment option for that patient? And all of the considerations about survival, quality of life, symptom burden, functional decline, and their medium term goals should all go into that consideration in the acute dialysis setting, just like for permanent dialysis. So I don't think in practice that distinction it's really helpful. But I do acknowledge that in the more acute setting, that discussion is often a lot harder. การถามว่าถ้าเป็นผู้ป่วยที่เฟลแล้วอยู่ใน ICU เนี่ยมี CKD เนี่ยอาจารย์คิดยังไงเรื่องของ long term hemodialysis หรือว่าจะwithdraw ตอนหลังเนาะอาจารย์ก็บอกว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเป็นสเตจเป็น CKD สเตจไหนแต่ว่าถ้าเป็นสเตจที่มันโซซีเวียแล้วมันอยู่ในระยะท้ายๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็ consider ว่ามันไม่ควรจะเริ่มต้น dialysis ตั้งแต่ต้นนะคะแล้วก็คิดว่าถ้า criteria ไม่ fit กับ long term dialysis เนี่ยก็คิดว่าการทำ renal supportive care หรือว่าการทำ CKM เนี่ยมีความสำคัญนะคะแล้วก็มุ่งเน้นไปที่เรื่องของ quality of life แล้วก็เหมือนเดิมก็คือ symptom burden management แล้วก็ให้มองไปที่ medium term goal มากกว่าว่าจริงๆแล้วในระยะสั้นเนี่ยเขามีเป้าหมายมีจุดประสงค์หรือว่ามีอะไรที่มันมีความสำคัญกับเขานะคะก็โดยสรุปว่าถ้า O กับ Fail เนี่ยก็ให้ดูว่าถ้า criteria มันไม่ fit กับ long term dialysis ก็ไม่ต้องเริ่มค่ะ Thank you very much, Dr. Namtip. So thank you again, Dr. Kelly Lee, for your excellent lecture and also the very productive discussions.